Azul, azul, akka tettwalim aɣmis Compétition yewwi-d ass-akini à la une le recrutement n Ḥemrun, Jugurtha Ḥemrun, mačči d Arezqi Ḥemrun, donc la JSK. Surtout insisti-n akkagi, ɛmer-is 35 iseggasen. Iɛedda déjà di la JSK, xas ur iṭewwel ara aṭas. Wwin diɣenni ɣef Traoré, ula d netta yestenya i ɛamayen, akka tettwalim dakini. Voilà d acu i t-id-yewwi weɣmis Compétition, le plus important, yeɛni ayen yeɛnan s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Donc la JSK trekruti-d kan sin yimyuraren. Lweqt ideg iruḥ Buxencuc, iruḥ Messuba akked Hicam Muxtar. Voilà, tanemmirt, ar tufat.